caah a ṭuanmi si lo timi te kha tuzaan ah fianter ka duh. Chungkhat a nei ve mi nangmah bantukin nu le pa unau ṭa far family nei ve mi anmah zong nih mi an dawt hna i mi zong nih an dawtmi hna innchungkhar ah pa le ṭa le zei kan ti lai title tampi kem ve mi si timi te kha tuni te ah tu caan te ah vun chim than ka duh te a hleice in pakhat te nan lung a fah deuhnak ca ka chim man lai maw? Philippine te hna India ram te hna khin kidney pakhat te khi kidney pakhat te khi te a hlan ahcun ei zuar bak si atu hi ca win lo an ti na le hmuan ei zuar ṭhiamṭhiam. Kidney pakhat te khi dollar in thong hra thong 20 thong 30 in tuah i zuar khawh peng si. Mah ahcun dakaw atu khi a dangdang kan pum le kan tak cu chim lo an ti. Khatluk Pathian nih minung a kan sermi man tampi neimi kan si kha vialte bak hi zoh law ram ca nih pek cu te tuzan ah ngaimi hna ruat ṭhan man ngaihchia tuk si. Kan ralkap pawl khi ei awk an neih lo caah a lutmi an si hrimhrim lo timi kha tuzan ah chim ṭhan ka duh te. Chungkhat neimi ramleng ah hika in ramleng zong ah unau tampi neimi an um ko bua khan tu khi ram ca tiah nunnak pemi ni ni ah 64 nih nunnak an pe cang cu lungfak tuk bak kha si. Mah ca cun na ka halmi te kha tawite le ko sana sau deuh le ka vun duhmi cu CDF Hakha nih kan dir rih ko lai, ram ca kan ṭuan rih ko lai ti ahcun kan vah hau, kan kal rih hau ko. Atu nai na chim bantuk herh ca do zong kan cawi ko lai mu. Tutan ah nangmah nih na chim laklawh ca khan ka chim ko lai i phaisa mipi nih khan a ruang tampi ruangah na kan zumh lo ruang ma si, hruaitu na kan zumh lo ca ma si, CDF Hakha nan zumh lo ca ma si, nanmah le nan chambau nan santlaih lo ve ma si ka thei lo. Phaisa nan chuah lo tikah kan ralkap hna nih ei awk din awk an herh caah khan hi kan rianṭuantu nih do kan cawi a herh ahcun hi do kan cawi mi hi kanmah nih kan i tuk dih lai, kanmah nih kan cham lai tiah fehternak kan neih hnu do zong kan cawi ngam mi si. Ka chim duhmi cu kannih cu kan nunnak kan pe lo, kan ban zong kan pe lo, kan ke zong kan pe lo, ram ṭha a kih lio a lumnak tang te kan um mu, a linh tuk a AC tang kan um ko. Pathian nih rian a kan pek caah khan zei khom si zong ah khan hi kan ka rianṭuantu zong tuzan ah ṭhumi vial nanmah cung zong kaa lawm tuk. Kan rianṭuannak ah keimah min lawng ka si, nan ka dirkam fek ṭhup in hika hin tuzan a ṭhumi ka hawi le ka nau le nong an cungah kaa lawm tuk, nan zapi cungah ti i CDF Hakha dir ka hin a ṭhawn caah hi na hi Hakha khuapi fa an si caah an ṭhawng lai kan bochan hna tiah dirkamh men si lo cu. An chambau kan theih ko, thiam nan nei lo, fim nan nei lo, sinatein hi kan nau le pawl he atu an dirhmun hin dirhmun ṭha deuh ah dir hna seh ti duhnak he he tiah kan si khawh tawk tein te kan Pathian nih a kan pek ve mi fimnak, Pathian nih a kan pek ve mi knowledge le kan ti khawh tawk te Kawl nih len hla mi talau ti kan ti khawh zat kan mah kan thiam lo mi kha thiam mi kan nawl hna, a thiam mi approach kan tuah hna, kan hal hna ni ni tiang kar kan hlan mi tu si ti mi te kha na ka hal mi pehpar kan putlawng te tampi vun chap ka duh i tuzan ah kan ngai mi hna vialte zong nih kan dirkam ko, kan zum ko u ti kha tuzan ah kei cu nawl ṭhan ka duh ko. CDF Hakha kan zum bak ko, CDF tampi um ko, ral do tutan ah dothlennak ti aa telmi tampi um na tein atu nai zong in comment ah khan Hakha kong kha pakhat nih a vun ṭial cang ko te i utlang ne keimah ka tili cang an bik ti bantukin kan support mi hna hi kei cu ka uar bak hna, ka awng thak tu ni ni tiang CDF Hakha dir ka ni ni tiang ka dirpi hna hi cu ni hi ni tiang pakhat man ka ngai chih lo te ka thau um chin lamang i zeingantela kan ralkap pawl zumh an tlak, zumh awk an tlak, nunnak pe bakmi ralkap hei ruat law nihin ni ah tunai ka chim bantukin nunnak zong tam bik pe mi an si, hmai suang in ral dohnak zong a kal mi an si ko cain kan dothlennak Chin Lairampi dothlennak cu CDF Hakha lo in a ngah lo mi si ca kan dirpi rih ko timi te zong kha tlawmpal te vun chap ka duhmi si. Ka lawm, Pu Tluang.